abo kai ko tirok tang sibe yang ang nongno tabuk phunungna chaitongnai satungba aswk kai tungo mo haifano nongno phunungna hinui ang tini phaimani yango norok nukmankha na khum kaijak tobo naithok kai agi swkang phaipru hwnkhe mwtui rok tangjakya nok bo phainai baidi yang o boi selfie nahalai tongo yang nok naimankha na norok naithokjaka hwnkhe like share subscribe khai ridi dati khe thangui yango nok nungmankha na views aswk kaham wngya clear wngya satungni bagui aswk khe tungo tungsuka yango khe nahalai tongo swui rok rokajak yango borok khe tam bo khuklai tongo kok rok salai tongo nok nungmankha na naitong norok tabuk yango nungmanai
iko yang tam khailai tongo subscribe khaidi ani channel no iko norok top kaham kaham nog mangkhana iko yango nog nai mannai nog ni bagui video ang tui phaimani iko satung ni bagui asuk clear kaya kaham wngya views asuk kai tungo iko yango bui photo bujaklai tongo saka o nog nai mangkhana nog no tebo phunuknai yango hwnkhe iko darasong nog bisingo hablai tongo iko dara tabuk kogui phaikha bo nog bisingni ano nainani bagui bol asijago kok saya ang laichuk hinsa o laichuk hinsai hapthaga bo tabuk iko nog bisingo nog nukmankhana haibeno ang nog no phunuknai tebo ukulok bwswkang iko norok nukmankhana iko khum naithok naithok oro habui bujakna himani photo borok habrinani permission ya aro wngkha ya hinsao abono nog no bisingo kai wngkoi malia habui phunukmalia iko yango nog nukmankhana lama rok iko khum rok kaijak asuk khe naithogo iko nog phaikha hwnkhe nukmanai asuk khe naithogo yango hwnkhe gaan rok rwchaklai tongo photo rok bujaklai tongo borok nog nukmankhana iko yango hwnkhe burasa iko khaklopjak iko nog nukmankhana ritrak thuklopjak burasa iko yango hwnkhe iko nog nukmankhana ri wngkajak iko yango hwnkhe top gana o bo bwchai tongo burasa iko yango hwnkhe borok achuklai tongo satung tungjagui asuk khe satung tungo haifano ang nog no phunukna chaitokha iko nog nukmankhana yango iko ayango hwnkhe tola o bui riyang rok wa tanlai tongo ayang tola o hwnkhe nog no kaham khe phunukmalia belai satung ni bagui clear kaya iko yango nog nukmankhana hi guys nog naitongdi iko nog koita tongo ang nog no phunuknai bwsa bwsa iko yango phunuknai iko koita tong nog nukmankhana ang nog no tebo phunukna chai tongnai ayango thangui nog naitongdi ang ayango thangui phunuknai iko bui tebo phailai tongo iko bwrui rok phailai tongo nainani bagui iko asuk asuk dol dol phailai tongo nog nukmankhana iko yango photo bujaklai tongo bui nog nukmankhana yang kuchuk saka bo tongo iko tola o bo tongo bwrui rok iko tebsi phai tongho ani ukologo nog nukmankhana iko tebsi phai tongkho nog bo phainai phaidi iko ani ukologo tebsi phailai tongkho nog nukmankhana tei mangnai phailai si tongkho nainani bagui phailai borok bo iko angkhe burasa gana o iko nogo burasa gana o nukmankhana imo khe cherai omo khe okra bumata bo khai iko nog nukmankhana ang bini gana o thangkha burasa gana o iko nog no phunuknai।
Aka burasa gana sokpai suka iko chwng tekaisa tabuk tekaisa hotel oro salamjak tongo tekaisa nogo thangui ah jaga o maggie chai sinai nog no phunuknai nog soya changnai tongdi iko chwng thangka iko chwng tabuk tola thang tongo tekaisa ayang o thangui aro bo kuchugo nog tangjak hingkai ring ah jaga o hotel tongpo ah jaga o chwng tabuk maggie chainai iko happaikha iko chwng tabuk kawui thanai iko borok o already ticket tan tongo ticket hingke 10 taka oro hapnani borok o nango iko nog no tabuk phunuknai chwng tak maggie chamani nog soya sak naitongdi naimannai iko eyango maggie already order riri kha eyango borok khe chakha hingke mwnailai o tongthokjaklai iko ayang o maggie salai tongo bui bo nog nukmankha iko nog soya sak naitongdi.
iko borok already saiphaikha borok hai iko bobo sabaikha ang khe tiksa tongkho haifano ang onya khe sai tongso sai tongo trek trek khe ang bo je mantui nog nongmankhana bwtui salai tong nog soya sak naitong di comment khai di like khai di subscribe khainani tapok di nog soya sak paithak jora naitong bagui belai belai no hambai iko yango nog nungmankhana sabai liya mo khai borok kunui khe saiphaikha.